صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: سادسا، النهي عن صوم الدهر. يحرم صيام السنة كلها بما فيها الأيام التي نهى الشارع عن صيامها، لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا صام من صام الأبد. رواه أحمد والبخاري ومسلم. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nure ɓere sabu yurmen, yo juulu e sahaabaaɓe fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo. Yo Allah jokku en kan diina tabintinaa e makka, ƴettiten kadi nder makka, Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, Allah yurmina, yurmina mo. En geni mo yewtude en ɗo ñalawmaaji haɗaaɗi hooregol e mum. O limtanno en wonde no haɗaa hoorugol ñande iidiije ɗen ɗiɗi. No haɗaa kadi hoorugol ñande ñalaaɗi e liilugol teewu ɗum, ɗum woni ñande 11, 12, 13 donki. O wi'i en wonde no haɗaa hoorugol juma, weddina juma on tun. Hara hoɗaade alkamisa, anniyaaki hoorugol e asewe. O wi'i ko non kadi no haɗaa hoorugol asewe on tun. Hara hooraali juma ko adii, anniyaaki hoorugol kadi alat. O wi'i, joo ɗum ɗon hino haɗaa maa no añaa hoorugol ñande sikke, fii wi'ugol tami ñaamo suumayee yandi, yo mi hooru. Ɗum ɗoo o yewti en ɗii ɗoo ñalawmaaji dagaaki maa no haɗaa hoorugol. Jeegaɓun ɗum ɗoo ko hoorugol ngurndan mun ɗan fow, aduna mun on fow. O wi'i, يحرم, no harmi, صيام السنة كلها, hoorugol hitaande nden fow. بما فيها, ko woni e nder mayre kadi, hara no woni e ko woni e nder mayre, الأيام، أو الأيام, ñalawmaaji, التي نهى الشارع, ɗi waɗɗo shari'a on haɗi, عن صيامها, gaa e hoorugol ɗi. Hoora hitaande nden fow, wattida hay ɗin ñalawmaaji ɗi yiltuɗen ɓaawo gaa, iidiije ɗen ɗiɗi, e ñande 11 e 12, 13 donki, wattida juma tun, asewe, ɗum ɗoo no haɗa. Dalil mum, لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم, sabu makko Nulaaɗo ko maaki, لا صام, hooraali, hooraali, من صام الأبد, on hooruɗo pooma. Hooruɗo few, ngurndan mun ɗan fow no hoorude, o hooraali. Maanaa hooraali, o heɓataa baraaji korka makko kon. رواه أحمد والبخاري ومسلم. فإن أفطر يومي العيد وأيام التشريق وصام بقية الأيام انتفت الكراهة إذا كان ممن يقوى على صيامها. Si tawii non on tigi taƴii e nder hitaande, o anniyii hoorugol hitaande nden fow, kono o taƴii ñalawmaaji iidi ɗin ɗiɗi, ɗun ko iidi suumayee e iidi donki, e ñalawmaaji tati heeduɗi e iidi donki ndin, o hoori balɗe luttuɗe ɗen, o wi'i haray añaaka hannde kadi. O wi'i, وصام بقية الأيام, o hoori ñalawmaaji luttuɗi, انتفت, riiwitike, riiwike, potitike, الكراهة, añegol ngol. إذا كان, si tawii neɗɗo on laatike, ممن يقوى, ko jeyaaɗo e heɓooɓe doole, jogiiɓe cemmbe, على صيامها, e hoorugol balɗe luttuɗe ɗen fow e nder hitaande nden, haa lutta ɗee ɗaa balɗe, o taƴa ɗen. قال الترمذي, Imaamu Tirmidhi o maaki, وقد كره, bonɗi añi, قوم, yimɓe goo, من أهل العلم, immorde yimɓe gannde, صيام الدهر, hoorugol aduna mun on fow. إذا لم يفطر, si o taƴaali, يوم الفطر, ñande tayrude ndin, ɗun ko ñande iidi suumayee, ويوم الأضحى, e ñalawma layyaaji ɗin, ɗun ko ka iidi donki, وأيام التشريق, ɗin e ñalormaaji tati heedooji ɗin ka julde ɗonki. O wi'i, "Faman aftara fi hadhihi al-ayyam," mo taƴii ɗen ɗon balɗe, faqad kharaja, haray o yaltii, min haddil karahati, e keerol añagol ngol, o accirii añagol ngol ɓaawo, o yaltii ka keerol. Wala yakunu qad sama dahra kullahu, haray o laataaki wonde o hoori aduna makko on fow, ɓay o taƴii balɗe ɗin e nder hitaande. هكذا روي عن مالك والشافعي وأحمد وإسحاق. O wi'i ko wano ni filloraa e Imam Malik, kañum e Imam Shafi'i, Ahmad, ko ɓe almaamiiɓe tato, Ishaqa ko Rahuya. Ɓe wi'i si on tigi taƴii ɗee ɗoo balɗe lintaaɗe ɗoo, o hoori ko lutti kon fow, haray añaaka. وقد أقر النبي صلى الله عليه وسلم حمزة الأسلمي على سبب الصيام. Gomɗii Nelaaɗo on ñinni, qirranike, jaɓani o wi'eteeɗo Hamza al-Aslami, jeyaaɗo Bani Aslam. O jaɓani mo على سرد الصيام, soggindirgol korka kan. Sard, ko jokkindirgol, soggindirgol. Hoora hannde, hoora janngo, hoora faɗɗi janngo, hoora faɗɗi janngo. Ni, o jaɓani mo ɗum. وقال له, o wi'ani mo, "صم إن شئت وأفطر إن شئت." Sa faala hoor, sa faala taƴu. وقد تقدم, oo ɗoo hadiis attinoke ɓaawo. متفق عليه, no fotta e sembe on hadiis ɗoo, hadiis Hamza al-Aslami. والأفضل, kono ko ɓuri moƴƴude ko, أن يصوم يوما ويفطر يوما. Ko yo hooru ñallal, o taƴa ñallal. No ɓuri soggindirgol jokkinira tun. فإن ذلك, tabiti wonde ɗum ɗoo, أحب الصيام إلى الله, ko ɗum ɗoo ɓuri yiɗeede e korka kan ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kaa korka ɗoo Allah ɓuri yiɗude, korka Annabi Daawuda kan, hoora hannde acca janngo, ko wiyetee ko jooro biiga. O wi'i, وسيأتي, ɗum aroyay yeeso, ka korka yiɗaaka. سابعا, jeɗɗaɓun ɗun e ko añaa kon, النهي, ko haɗegol, عن صيام المرأة, gaa e hoorugol sonnaajo on, وزوجها حاضر, tawa moodi makko on tawa himo ɗon, إلا بإذنه, si naa ko e duŋayee makko, ɗun ɗon ko korka naafe. No haɗaa sonnaajo o hoorugol korka naafugol, wano tenen alkamisa, maa ayyaamul biid, 10, 10, 15. O hoora ɗun tawa moodi makko no ɗon, tawa o duŋinaaki moodi makko, o lanndaaki moodi makko. Ɗun ɗon kadi no haɗaa. ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم المرأة, Nelaaɗo haɗi sonnaajo, أن تصوم, nde o hoorata, وزوجها, tawa moodi makko, حاضر, no tawa ɗon, himo ɗon, حتى تستأذنه, haa o duŋinoo mo, haa o ɗaɓɓira e makko newnaneede. Taban ɗun ɗoo ko korka naafirde. فعن أبي هريرة رضي الله عنه, ittama Abu Hurayra, yo Allah weltano mo, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wonde Nulaaɗo Allah on maaki, لا تصم المرأة, wota sonnaajo on hooru dey, يوما واحدا, ñalawma gooto pet, وزوجها, tawa moodi makko, شاهد, no seedii, no tawaa ɗon, إلا بإذنه, si naa ko e duŋayee makko, إلا رمضان, si naa suumayee. Ɗon naa ɓe o lannda. Ɗon ko ko farli. رواه أحمد والبخاري ومسلم. وقد حمل العلماء هذا النهي على التحريم. Gomɗii karamokooɓe rondike ngol haɗugol ɗoo, ɓe naɓiri ɗun ka harmingol. Ɓe ƴettiri ɗun wonde ko no harmi. وأجازوا للزوج, ɓe daginani moodibbo on, أن يفسد صيام زوجته لو صامت, nde o bonnata korka ɓeyngu makko kan, si o hoorii, دون أن يأذن لها, ko ko aldaa e o newnangol mo, o duŋinanagol mo. Liftiyatiha ala haqqihi, sabu ko jaggutugol e haqqee makko. Iftiyat ko jaggutugol, ko bonnugol haqqee makko. Ɓe al iftiyat ala sultan, jaggutugol e hoore lanɗo on. E so on tigi waɗi ko lanɗo on haɗi, maa ko memminta fitna, ɓen haada iftiyatun ala sultan. Ko jaggutugol e hoore lanɗo on. Ɗoo kadi, al mar'a iftatat ala zawjiha. O bonni haqqee makko on. Wa hada, ɗum ɗoo, fi ghayri Ramadan, ko sinaa suumayee. Kama jaa fil hadis, no arnoo e hadis on ɓaawo ɗoo. Fa innahu la yahtaju ila idnin min az-zawji. Hoorugol suumayee on hatonjinaa e duŋayee immorde e moodi. Kono ɗoo gorko on, wonaa yo tewo bonna korka ɓeyngu makko, fii ɓeyngu makko duŋinaaki mo. Allahumma sinaara halla haaju e makko, haaju yani ŋadi, ŋati, yani o ɓittike fii sonnaajo on ñalorma, o arana sonnaajo ɗi, sonnaajo, "E, min miɗo hoori de." "E, hajja kaari, hano yettoɗaa ma? Min le ko mi iwri Madina mi ari haa ɗoo. Hari ko ɗum ko am mi ari. Jooni non a yeetanooki lan ɗum ɗon, non mi iwi toon mi ari haa ga, ma ɗum yani, hari mi eɓɓani mi huuɗi, haalan mi ɗumannaani." Ɗoo, naam, no waawi bonde gorko makko. Kono non tewagol tun bonna ni, o alaa haaju e yiidugol e makko e nder ñallal ngal. Ɗum ɗon haray kanko kadi ko iftiyatun ala haqqillah. Haray kanko kadi o jaggiti e haqqe Allah. Naam, ɗum kan bidun shak, daganaaki o tewo ɗum pas, o bonna korka debbo on tawa o alaa haaju e makko. Sabu ko Nulaaɗo maaki ɗum ɗo yo duŋinano mo, ko si tawi hakkota ko haaju makko yano e sonnaajo on ñalorma, tawa no sonnaajo on hoori tawa wata wontude haaju makko mo sonnaajo. So tawi o alaa haaju e sonnaajo on ñalorma, na yo won korka makko few. وكذلك لها أن تصوم من غير إذنه إذا كان غائبا. Ko wano non kadi no dagani sonnaajo on ka o hoora, hara o duŋinanaaki, hara o duŋinaaki e juuɗe moodi makko, o ɗaɓɓiraali moodi makko e newnan mo, so tawi moodi makko no wirni, moodi makko alaa ɗo. Moodi makko no Europe, maa no Amérique, maa no Teremile to, ka sonnaajo no Konaakiri ɗo, no dagi ka hoora, tenen, alkamisa, ñalawma daneeji ɗin. Hay so noddaali mo, no an ɓe faala hoorde ɗo, ko waɗi? Ella on alaa. وإذا قدم, si o artiino ñalorma, له أن يفسد صيامها, haray no daganii mo so o heɓii haaju e makko, ka o bonnata korka makko kan ka ñallal. Tawi sonnaajo on hoori, moodi makko hari araano, moodi makko non hewtita e nder ñallal ngal. Moodi makko anndaano himo hoori, ko gasa moodi makko no wuggi, ɓe waylindiri, no faalaa ittugol fini fana, hewta. Ɓen ha, kono o tawa miɗo hoori. Yanayta o muññoo ɗon haa kiikiiɗe. On sey ko yetti soojo tawi o wata mo ñaata, haray no dagii ka ɓe yiida ka ñalorma ɗon. وجعلوا مرض الزوج وعجزه عن مباشرتها مثل غيبته. Kono karamokooɓe ɓen ɓe waɗi kadi e nawnaare moodibbo on, e ronkugol mo, ronkutugol mo waawugol yiidugol e sonnaajo makko on, ɓe waɗi ɗun ɗon مثل غيبته عنها, wa wirnagol mo gaa e sonnaajo, wa so yehi o acci sonnaajo on ɗon, في جواز صيامها دون أن تستأذنه, fii dagagol hoorugol mo kanko sonnaajo on, ko aldaa e duŋinagol mo kanko moodi makko. Si tawii moodibbo on ɗon kono o nawni, o paralysé, yani, hay jemma o waawataa huddande sonnaajo on haaju fes. Ɓe wi'i ɗon dagii ñalorma ka o hoora hay so diisinaaki. tawii ronkere woo ronkere ko o ronkiri e waawugol yiidugol e sonnaajo. Masalan, himo ƴettude lekki. Dokteer ɓen no inni, haa, ki lekki ɗon e nder lewru fuu, na yiide e sonnaajo mum. Ko ɗum woni woɗa lekki ki. So a yiide makko tun, haray a bonnii lekki ki. E ndun lewru ɗon, hay si himo taaganaa, kono ɓay himo toŋanaa. Ɗoo no sella debbo on ka o hoora, hay si o ɗaɓɓiraali mo duŋayee. Bi maana ko honɗum, khulaasatu qawli, honɗum ella ko wi'ira sonnaajo on yo diisino moodi makko so hoora naafugol? Ella on ko si tawii kota moodi makko hatonjino e makko ñalawma, tawa korka kan haɗay mo. Si tawii ɗum ɗon alaa, haray haɗaaka, haray naa bee o diisinoo mo. So alaa ɗon, naa bee o diisinoo. Himo ɗon, kono o sellaa, naa bee o diisinoo. Himo ɗon, himo selli, kono o waawataa yiidude e makko, naa bee o diisinoo. طيب. النهي عن وصال الصوم. Haɗegol tokkindirgol korka. Na tokkindirgol balɗe ɗiɗi hoora, jokkindira. Ɓe na hoorugol ngurde. Ƴetta e o bimbi ɗo, ka o fajiri ɗo, o hoora ñallal ngal, o hooroya jemma o, o hooroya kadi janngo ngal ñallal, hara o taƴaali. On jemma non ɓe ɗum hara o taƴaali, o hoora on kadi. Ɗum hino haɗa. Dalil muɗum, عن أبي هريرة رضي الله عنه, ittama e Abu Hurayra, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wonde Nulaaɗo Allah maaki, إياكم والوصال. Mi rentinii on, إياكم. Mi rentinii on, mi haɗii on, والوصال, e jokkindirgol korka kan. Maanaa hoorugol balɗe ɗiɗi jokkindira hara taƴaali jemma lombiiɗo hakkunde majje. قالها ثلاث مرات, o maaki ɗum laabi tati. إياكم والوصال، إياكم والوصال، إياكم والوصال. O anndi ɗum na sama kala kala. قالوا, ɓe inni, فإنك تواصل يا رسول الله. Ɓe inni, ah, Nelaaɗo, kono an hiɗa tokkindira korka kan. Tokkindira balɗe hooraaɗe, hara taƴaali nder jemmaaji. Jooni non an hiɗa waɗde, a wi'i minen tan e waɗi. Ah, ɗo wattanen ila dey, enen yamirooɓe ɓen. Haɗa. Si a yamirii yo ɓe waɗu, ɓe yamirataa e waɗu ɓen, ɓe ndaara est-ce que ene waɗde. Si a haɗii ɓe, ɓe ndaaray an kadi si hiɗa haɓitii. Si a haɗii a waɗii, haray wonaa woɗa hannde kadi. A haɗii a waɗii, haray wonaa woɗa hannde kadi. Kamɓe kadi ɓe waɗi, ɓe wi'i, Nelaaɗo, an no miɗa jokkindira ka. قال, Nelaaɗo maaki, إنكم لستم في ذلك مثلي. Onon, on laataaki e ɗun ɗon wano min. Ɗon naa en gootum. إني, no min, أبيت, miɗo waaloo, يطعمني, no ñamminammi, ربي, Jeyɗo an, ويسقيني, himo yarnammi kadi. فاكلفوا, fawtee, ƴettee, من الأعمال, e golleeji, ما تطيقون, ko taaganaɗon. Kafala ko fawtagol, ko ronnditagol. Ronnditee e golleeji, e golleeji ɗin ko taaganaɗon kon. Ɗo, karamokooɓe ɓen no yewti ɗo moƴƴi fii o hadiisu ɗo. Ɓay maaki min jemma mi waaloto, Alla ñamminan mi, yarnan. Tayyib. Si tawii ko jemma, Alla ñamminii mo, yarnii mo jemma. Yande haray kontaama o jokkindiri. Ɓay jooni ko woni jokkindirgol ngol ko hara jemma on fof on tigi ñaamaali. Wano woni o ñaamiraali ñalawma on, hara ko non kadi jemma o ñaamaali. O ino mi waaloto jemma, Alla ñamminan mi, yarnan. Haray o jokkindiri. Ɗoo, ɓe wi'i, ngol ɲammingol mo, Alla ɲammingol mo yarna mo, fii yo wonu hara himo hoori. Woɓɓe inni ko Alla ɲamminta mo ko ɲamɗeele ka aljanna. Ɲaametee aljanna taƴintaa. Woɓɓe wi'iri non, kono ko ba'iid, no woɗɗiti. Firo ɓurngo ɓattaade ngon ko wonde kanko jemma on, haray mo hilni jantagol innde Alla, e juulugol, e du'agol, e miijagol fii tagu Alla, tagu Alla ngun. Ko ɗun o hilni, yaha yara o anndaa, yaha haa weeta hara fayda o anndaali, ɲallira fayda o anndaali. Maanaa huwa yanshaghilu bi ibadatillah, bi tilawa, wa dhikrillah, wa tasbih, wa takbir, wa tahlil, wa tadabburi, wa tafakkuri fi khalqillah. ينشغل بهذا ينسيه عن ألم الجوع والعطش. Ɗun ɗoo ɓuri ɓattaade, yani kanko telen ɗon, o waawa. Ɗun waɗi, o immoto jemma o tan o juula haa teppe makko ɗen ɓuuta. Haa sonnaajo makko, giɗo makko on, Aisha en, ah, huunde a fottaako, Alla yaafike ma bakkaatuuji makko, attana e ko sakkitii fow. O inna, "Afala akuna abdan shakura?" Hay ko taa mi wona jeyaaɗo Alla, yettoowo Alla. Ɗun ɗoo ɓuri ɓattaade, wonta Alla ɲammine mo yarna mo, wonaa mo ko ɲaametee, wonaa ko ka aljanna, wonaa ko ka aduna gaa. Kono Alla no waɗi mo hilni fii Alla tun, fii dewe tun, ɗun ɗon yonii mo e hara o weelataake. وقد حمل الفقهاء النهي على الكراهة. Karamokooɓe ƴettiri ɗun ɗoo wonde haɗugol ngol ko aɲegol tun, wonaa haanugol. وجوز أحمد وإسحاق وابن المنذر, ɓee ɗoo ɓe dagini الوصال, jokkindirgol, إلى السحر, haa ka hoore subaka. ما لم تكن مشقة على الصائم, ɗon e ɗun wonaali tampere e hooruɗo on. Yani ɓe inni jooni no sella, ka ƴetta ɲallal ngal fow hooraa ngal. Kiikiiɗe ara, hooraa jemma on, takkata haa ko sulletee ɗon. Hara ko ɗon taƴoyta. Jokkugol haa ɗon on, hiɓe dagini. Kono feƴƴugol ɗon no yaha kadi, watta ngala ɲallal ɗon, ɓe wi'i ɗun ɗon no aɲaa. Woɓɓe naɓiri wonde no harmi. Dalil ɓee ɗoo tato, Imam Ahmad, Ishaq, Ibn Mundir. Dalil maɓɓe on no dagi on tigi jokkindirgo haa yewta ka hoore subaka, لما رواه البخاري, ko Imam Bukhari filli kon, عن أبي سعيد الخدري, o itti Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wonde Nulaaɗo Alla on maaki, لا تواصلوا, ta on jokkindir korka kan. فأيكم أراد أن يواصل, kala woo e mooɗon faalaaɗo tokkindirde, فليواصل, yo jokkindir, حتى السحر, أو حتى السحر, haa ka wenndoongo, haa ka hoore subaka, o feƴƴa. Yo hooru ɲallal ngal, o hoora jemma on kadi haa hewtoya ka hoore subaka, kono yo taƴu ɗon non, o feƴƴu ɗon. Oo ɗoo hadiis, si o sellii, a tawa mo selli al Imam Bukhari, kono wela ko sahih makko, ko si waɗi itlaq, haray ko sahih makko. Oo ɗoo hadiis, so sellii no dagi haa ɗon, wonande faalaaɗo. Accugol ɗon ɓuri. Yani, hoorugol haa hewta naange muta, ka haani taƴugol ɗon, taƴa fewndo ɗon, ɗun ɓuri moƴƴude wi'ugol kadi wattora e jemma on ɗon hoorugol. Naam, siyaamu at-tatawwu'i, korka gatte, korka naafe. Tatawwa'a, ay, tanaffala, korka hara naa farilla. رغب رسول الله صلى الله عليه وسلم في صيام هذه الأيام الآتية. Nelaaɗo on, o rerɗini O wakkili, o suusini, o jeeji hoorugol ɗii ñalawmaaji arayɗi ɗoo, ɗee balɗe arayɗe ɗoo. Honɓe woni ɓen? Aranun ɗun, صيام ستة أيام من شوال, ko hoorugol balɗe jeego e nder juldaandu. Nelaaɗo no rerɗini ɗun, moƴƴi non, no jeeji en e woɗɗun. روى الجماعة, dental ngal no filliti, إلا البخاري والنسائي, si wonaa ɓee ɗoo ɗiɗo. Jaka ko heddii ton ko Abu Dawud e At-Tirmidhi e Ibnu Maaja e Imam Ahmad, Imam Muslim. Ɓee ɗoo njowo lutti. Ɓee ɗoo filli. Woni fillaaki hadiis on ko Imam Bukhari e Imam Nasa'i. Ɓe filli عن أبي أيوب الأنصاري, ɓe itti e oo ɗoo, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wonde Nelaaɗo on maaki, من صام رمضان, mo hoori suumayee haa ndu timmi, ثم أتبعه, refti o jokkintinni suumayee on, ستا, balɗe jeego hooraaɗe, من شوال, immorde e lewru juldaandu, فكأنما صام الدهر, a sikkay o hoori aduna on fow, ngurndan makko ɗan fow ka baraaji. Sabu ñallal hooraangal woo, njoddi maggal on ko beru balɗe 10. So on tigi hoori e suumayee ko balɗe 30 hooraa. 30 laabi 10 ko 300. So wattoyi non balɗe jeego e juldaandu, woni 60. Yani ñallal 10, ñallal 10, 10 laabi jeego ko 60. Woni 360. Ñalawmaaji hitaande nden ko telen 364, wonde e nayi, jowi, nayi maa jowi. Hein? Jooni haray ko heddi ko balɗe nayi maa balɗe jowi. Ɗun ɗon Allah subhanahu wa ta'ala ka bonus makko ittoya ɗun o timmina. Yani ko ɗun waɗi konti haray, si ko nii o jokkiri hitaande bee hitaande, haray no waɗi si o hoori ngurndan makko ɗan fow. وعند أحمد, no ka Imam Ahmad kañun, أنها تؤدى متتابعة وغير متتابعة. Ka Imam Ahmad, ɗee balɗe jeego juldaandu, hiɗe waawa totteede hara hiɗe jokkondiri, hiɗe waawa totteede hara hiɗe taƴondiri. ولا فضل لأحدهما على الآخر. Alaa ɓura goɗɗo, goɗɗum e muɗum ɓuraa ɗuma. Jokkindirɗo hoori balɗe jeego juldaandu ɗen, ka o fuɗɗi ɗe haa o gayni ɗe. E oo ɗoo, o hoori ɗe, kono o hoora o fowto, hoora hannde o acca janngo, hoora faɓɓi janngo o fowto balɗe ɗiɗi. Woɓɓe gerda e muɗum kala, wonde hara ɓe yottoyi 27, si ɓe gayni. Hoora fowto balɗe jowi, hoora kadi. Imam Ahmad wi'i ɓee ɗoo no fotata. Jokkindirgol ngol wiyataake no ɓuri taƴindirgol ngol. Taƴindirgol ngol wiyataake no ɓuri jokkindirgol ngol. Imam Ahmad maaki. وعند الحنفية والشافعية, ka ɓee ɗoo, kamɓe الأفضل صومها متتابعة عقب العيد. Kamɓe ko ɓuri moƴƴude ka maɓɓe, ko hoorugol ɗee balɗe jeego juldaandu, jokkindira ɗe. Hara kadi ko ɓaawo iidi on direct. On tigi fuɗɗo wano bimbi julde. Tawi mo addan ɗo Imam Malik fiyon. Imam Malik aslan kan ko o yiɗaa hoorugol. E riwaaya lolluɗo on ko wonde kanko ɗun ɗon sellaa ka makko. Gasa o hadis ɗoo hewtaano mo. Bal himo, no woodi riwaaya goɗɗo go wi'uɗo ino dagii, kono no añaa non tokkugol ɗe bimbi julde. O wi'i no añaa tokkugol ɗe bimbi julde, fii wota majjiyankooɓe ɓen ɓe anndaa ɓen, wota ɓe sikku ɗen ɗon kadi ko e suumayee on jeyaa. Ɓe naha, jooni dey suumayee wontii balɗe 36. Ah, o wonaa ɗum, pullo Fuladuujo o wi'ino, Fulɓe Gine Bisawo. O wi'i o, ah, menen men anndi, Allah mbaɗi suumaye balɗe 30. Pullo Fuura o ari tan, mbaɗi ɗum 36. Pullo Fuura. Pullo Fuura ari waɗi ɗum 36. Ɓe Fulɓe Fuuta ɓen, ɓeɗa anndini ɓe ton wonde ko sittu Shawwal no hoore. Imam Malik mo renti moƴƴi. Si ari ɓattondirgol, fii wota yimɓe tokkindir ko nannda, ko wonaa gootum, o wi'ay ko senndondiri haa annda, hii, ɗum ɗo e ɗum ɗa naa gootum. Ɗum woni kanko juulugol juma haa gayna, watta ɗon kadi naafa ɗon, watta ɗon darɗe nayi, woni ɗum wattaake. Ko islaam yimɓe, ɓe anndaa ɓe inne jooni ka, awa ko fana wona e juuleede. Ko yaa juulu juma, ko juula kadi fana. A yahaali kaari ɓe gayna tun ɓe juula ɗon kadi darɗe nayi. Woni nayaɓo. O wi'i, awa si a naafay hootu ka suudu. Fii wota nannu haa ɓe anndaa ɓe wi'a ko gootu, ko kañum. Ko ɗoo kadi ɗee ɗoo balɗe ko mawɗa o ƴettiri. Kono en wi'ay mo, jazahullahu khayran. E sunna on accitirtaake fii hulgol ta ɓe anndaa ɓen, ɓe fiɓu ko wonaali farilla, ɓe fiɓu ko farilla. Ɓe faala ɓe fiɓu ko farilla, ɓe faala ɓe fiɓu ko fiɓu. Kono sunna on ɓe waɗe. Sunna on ko yo waɗe, naa yo ware. Fii wota woɓɓe goo fiɓu sunna on wi'a ko farilla. Ɓay kanko ɗum o huli. Wota yimɓe ɓen, ɓe anndaa ɓen fiɓu ɗum ɗon, ɓe watta ɗum wasi ko suumayee. Laala ɗoo ko Imam Ahmad wi'i ko, ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o maaki ɗo tun, on tigi hoori suumayee jokkintinniindu jeego juldaani. Wi'aali o tokkindiri de, o wi'aali o taƴindiri. Yo on tigi tun jeego e nder juldaanu. Ko woni tun, no nanndita e wa si tawii ko ɓee ɗoo wi'i ko kamɓe ko ɓe ndaari ko al-musabaqa ila al-khayrat, waggol tiro. Allah wi'i, "Fastabiqul khayrat." Waɗee tiro e moƴƴereeji. "Wa sari'u ila maghfiratin." Al-musara'a fi ada'i al-ibadat afdal min at-tarakhi, wa in kana at-tarakhi yajuz. صوم عشر ذي الحجة وتأكيد أو تأكيد يوم عرفة لغير الحاج. Hoorugol 10 arano on ka donki. Tentingol yiɗegol hoorugol e nder on 10 arano ɲande Arafa, ɗum ko 9 donki ngon. Kono ko wonande mo alaa e hajjude. Ɗum ɗoo kadi no jeyaa e ɲalawmaaji hooreteeɗi ɗin sunna, ɗee balɗe 10 arane e nder donki ngon. No tenti non e ɗen kadi ɲande 9. Kono hara naa yaaɗo hajju. Dalil ɗum, aranun ɗum, عن أبي قتادة, ittama Abu Qatada radiyallahu anhu, قال, o wi'i, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Nelaaɗo Allah on maaki, "صوم يوم عرفة", hoorugol ɲande Arafa, "يكفر سنتين", yaafoto, montay bakkaatuuji duuɓi ɗiɗi, "ماضية ومستقبلة", hitaande feƴƴunde nden e hitaande arayde nden. "وصوم يوم عاشوراء", hoorugol ɲalawma 10 jom bente, "يكفر سنة ماضية", ɗum ɗon montay bakkaatuuji hitaande feƴƴunde nden. Tayyib, jooni, hoorugol ɲande Arafa, Allah waɗay sabu, ɗum ɗon montana on tigi hitaande feƴƴunde nden, monta hitaande arayde nden. Jooni ɗoo, o wi'i ɗoo hitaande feƴƴunde, ndaarugol wonde ko ɓuri ɗuuɗude kon hitaande feƴƴi. O anndi jooni, ɲande Arafa, ɲande 9, haray nden ɗoo hitaande feƴƴaande lannaani. E no luttani nde balɗe 21, maa balɗe 20. Si tawii ko balɗe 29 ndu heɓi. Kono ko wonnoo lebbi 12, tawi jooni ko lutti ko balɗe 20, ko continue no feƴƴi. Maanaa ko nden hitaande ɗon, Allah waɗi sabu nden hitaande ɗon, ɗin bakkaatuuji mon ko hitaande arani ɗon nden, fuɗɗoto e Muharram, heeɗo ɗon on, ko nden ɗon woni mustaqbal. Ɗo holli wonde hoorugol ɲande Arafa no jogii baraaji ɓuri hoorugol 10 jombente. Oo ɗoo, رواه الجماعة إلا البخاري والترمذي. Ko jamaa on jeɗɗo ɓen fillii mo, ko woni tawaaka e maɓɓe ko Imaamu Bukhari e Imaamu Tirmidhi. Hadis ɗimmo on, عن حفصة, ittaama e Hafsa رضي الله عنها. قالت, o maaki, أربع, piiji nayi, لم يكن, laatanooki, يدعهن, no accita ɗi tertooɗi, رسول الله صلى الله عليه وسلم, Nulaaɗo Allah. Nulaaɗo Allah accitaano piiji nayi. Honɗi woni ɗin, nee Hafsa? Aranun ɗun, صيام عاشوراء, hoorugol 10 jombente. Woni goo. والعشر, e hoorugol 10 aran on ka donki. وثلاثة أيام من كل شهر, e hoorugol balɗe tati e nder lewru bee lewru. والركعتان قبل الغداة, e darɗe ɗiɗi juuletee ɗen ado fajiri ndin feerude. Ɗiɗo nayi, Neene Hafsa o wi'i, Nelaaɗo accataano ɗiɗo. Hitaande bee hitaande, no o wi'iri non kanko ɗoo, Nelaaɗo hoorayno jombente, 10 jombente. O hoora e nder ɗe balɗe 10 aranɗe ka donki. Lewru bee lewru o heɓay balɗe tati hooraaɗe e mayru. Ɗoo e fajiri, o juulude julde subaka nden, darɗe ɗiɗi peeral fajiri, ɗen o juulay. رواه أحمد والنسائي. Ko Imam Ahmad, Imam Nasa'i filli on. Ko Cheikh Albani maaki ka Sunan, ka Tamamul Minna, o maaki hadis on ko lorru. Hadis tammo on ɗoo, عن عقبة بن عامر الجهني رضي الله عنه قال, oo ɗoo wi'i, Uqba, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Nulaaɗo Allah maaki, يوم عرفة ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام. Ɗee ɗoo balɗe, ɲande Arafa, e ɲande Borayee, ɗun ko ɲande 10 donki, e ɗii ɲalawmaaji heedooji ɗon tati. O wi'i ɗii ɗoo ko iidi meɗen, ko feeto meɗen, ko onon yo yimɓe Lislaam, أهل الإسلام، أي يا أهل الإسلام. وهي أيام أكل وشرب. Ɗen ɗon ko ɲalawmaaje ɲaamugol yara. Ɗoo addi ɗun ɗoo, oo ɗoo hadiis ko hollugol ɲande Arafa, wonande wonɗo Arafa ton, naa yo hoor. O addi ɗoo ka ɓural hoorugol ɲande Arafa, wonde Alla muntiray bakkaatuuji on tigi ɗin e hitaande feƴƴunde, hitaande araynde, kono ɗoo holli ko si tawii on tigi naa wonɗo e hajjude. Amma wonɗo e hajjude, Nulaaɗo maaki ɗon ko ɲalawmaaji ɲaamugol yara. Ko ɗon hiɓɓindirten habbaaji, hiɓɓindirten hakkunde hadiisaaji ɗin ɗon ɗiɗi. رواه الخمسة إلا ابن ماجه, ko fillii mo ko njowo ɓen, ko Ibnu Maaja on tawaaka e maɓɓe. وصححه الترمذي, Tirmidhi hadiis on no selli. Ko non Cheikh Albani maaki ka Sahih Sunan Tirmidhi, ko hadiis on no selli. Nayaɓun ɗun, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, Abu Hurayra wi'i, نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم عرفة بعرفات. Nelaaɗo haɗi hoorugol ɲande Arafa ka Arafa ton. Ka Arafa ton. Ɲande Arafa ka Arafa. Yani ɲande Arafa wonɗo Arafa. Tawi ko wonɓe Arafa ɓen fow woni hoorata nden ɲande. Ko wonɓe hajjude ɓen. Mani no woodi buy wonooɓe ka Arafa. Daroyo Arafa ton, wonaa hajjooɓe. Rijalul khidma. Wonɓe ka service ɓen. Ɓen haray ɓe Arafa ton ko maɗa ɓe hajji. Police, militaire, e serviteur ɓe ɓen, naɓooɓe ɲaameteeji e ɗuma, wattooɓe courant e ɗuma, ouvrier, ko keewi fayda, ɓe yonay fayda 5% e hajjiyankooɓe. Hajjiyankooɓe, jumla maɓɓe, fayda ɓen wonɓe ton ɓe alaa hajjude, ɓe ɓatti 5%. Ɓen ɗon, ɓen ɗon dagi ka ɓe hoora. No moƴƴi ka ɓe hoora. Kono ko wonɗo e hajjude, fii mo Arafa ɗon, hoorugol nden ɲande, hino haɗaa. O wi'i, رواه أحمد وأبو داود والنسائي وابن ماجه. Ko ɓee ɗoo filli mo Cheikh Albani naati Tamaamul Minna, o hadis o selli. قال الترمذي, Tirmidhi o wi'i, قد استحب أهل العلم صيام يوم عرفة إلا بعرفة. O wi'i yimɓe ganndal ɓen hiɓe yiɗi hoorugol ɲande Arafa, tawa naa ka Arafa on tigi woni. Hadis jowaɓo on, عن أم الفضل, ittaama e oo Ummul Fadl, أنهم, no kamɓe sahaabaaɓe ɓen, شكوا, ɓe wullitike, في صوم رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم عرفة, fii korka Nelaaɗo kan, ko o hoorno kon ɲande Arafa. Ɓe wulti ɓen, "Ah, ko fii honɗun? Yani, Nelaaɗo no hoori, enen en hooraa, kono mo hayto hooren enen." فأرسلت إليه بلبن. Kanko Ummul Fadl, o neldi Nelaaɗo ɓiraaɗam, maa kosam. فشرب وهو يخطب الناس بعرفة. O yari kanko Nelaaɗo ɗan ɓiraaɗam maa ɗan kosam ɗon, tawi mo hutumbinde yimɓe ɓen ka Arafa. O darii, o yari ɗan, hollugol yimɓe ɓen awa o hooraa, wonde wonɗo ka Arafa, wonɗo e hajjude, nden ɲande naa yo hoor. متفق عليه, no fottaa e sellugol oo hadis ɗoo. Haray ko ɗoo woni daraade, insha Allahu taala. Mi tori Allah subhanahu wa taala, Allah newnu en dara men Arafa. Ko yahunoo dari, ko faalaa yahude hari yahaali, fokku yo Allah newnu en hajju ngun, yo Allah jaɓan en dewe ɗen fow. Allah faamin en diina kan faamu selluɗo, arsika en kadi gollude ko faamuɗen ko. O jaɓan en kon en gollude ko. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. jogiɗen anngal ekkitagol winndugol. Woɓɓe bus ɓe jogii mustawa e ɓe hunji Qur'an. Ɓe waawi kadi wonde hay Arabu seeɗa. Ɓe anndi hadisaaji, ɓe anndi ahkam bus. Kono so a winndi innde makko nde, waawata winnde nde. E Arabu, ɓe faami, na français. Ɗum ko ella, ekkitana winndugol ngol, no moƴƴi han, ko mumtaz, khattat. Addi lanndal ngal ɗo, qissa makko e hoore makko kanko tigi. Wi har ɓe yahayno ka bappa makko, e chambre ka bappa makko, ɓe ndaara télévision. Wo ñande wonno ɓe yahi ɗon, bappa makko inni ha hattike mbuuɗi mum, ene 500 000. 500 000 ɗo ko franc guinéen, ka ko dollar. O wondi wonde o yaltinay be wujjo o yaltay. O yahi e ceernoojo on janngo o Yaasin. Fii yo o yaltin o hombo wujji ɗi mbuuɗi. O yeetii mo, o inni mo yo wowlu inɗe ɗen. Yimɓe naata e wonno ka chambre ɓe. On tuma o wowlani mo, o winndi ɗen inɗe. On karamokoojo on waɗi ko watta kon. Awa, yaltoy ton innde, no wi'ɗon non, kanko wujjaaɗo on, baaba gooto makko, baaba gooto makko, innde mum yalti, kanko wujjaaɗo. Ɓaawo arto yeetike mo ɗum, ɓe nanngondiri. Woni Sonko, ɓe gerti ɗo maa, o qirraaki fes. Ɗum mat ɓe yahi kadi e ndureejo goo. Mawɗo yetti Sonko, goɗɗo goo ɓe yahi ko makko. Ɓe yeeti mo ko feƴƴi kon kadi. On ɗon kadi, ndureejo on ɗon kadi lanndi inɗe ɗen. Awa. Ɓe jonni inɗe ɗen, o waɗi ko watta ko. Kanko non ɗum ɗi kaydi ɗo, o wi'i innde makko yalti. Wonde ko kanko wujji. Ɓaawo ɓe arti ka suudu, ɓe noddi mo e gunndo, ɓe inni ene honto ɗuuɗi. O wi'i min, mi anndaa fii ɗum, mi anndaa fes. Awa ɓe yeeti famille on fow, wonde ko kanko wujji ɗuuɗi. Awa ɓaawo ɗum waɗi, ɓe wi'i jooni ko imma, o qirrito wonde kanko ƴetti mbuuɗi, si naa ɗum yo ɓe yahu ka mawɗo yetti soojo on. Bon, on ɗon laɓɓinay. Ɓaawo ɓe naatoyi ka salon on ɗon, ɓe tawi himo jooɗii takko alhaaliiji makko ɗi o huutorta ɗin. Bon, o lanndii mo, ko an woni kaariijo? O inni mo innde makko nden. O wi'i mo, "Ii, ko non mi, ko min woni kaariijo." O wi'i, "Honto mbuuɗi?" O wi'i, "Min ɗi mo mi anndaa fii mbuuɗi fes." O naati non e hulɓingol mo, fuɗɗi mo hulɓinde. Woni ko o, awa hino ɗo lekki an kin ɗo. Si gujjo wallinii junngo mum ka lekki an ɗo, junngo taƴay direct. O wi'i, si naa hara on yoɓu goɗɗum, ado mi waɗde ko mi watta ko. Si naa ɗum ɗo junngo on taƴay. O on tuma mo bappa makko wujjaaɗo on, o wi'i tun bappa makko, anndaa ko wujjaaɗo on, ko o on jonni mbileejo on ko jonnetee kon. O wi'i, "Fa wada'tu yadi wa fa'ala ma kana yaf'al." O wi'i, "Kono haɗaani mi aggi junngo an ngon ka o wi'i mi aggu ɗum, o waɗi ko wattee kon fow." Ɓaawo ɗum waɗi, o wi'i, "Fa qala arraf ma indakum fulanun akhar yusamma bi hadha ism." Ndureejo men no ene, ko mara goɗɗo mo wi'eteeɗo nii, hara na oɗo. Ɗum ene nder innde ɗo. Ɓe inni, oɗo tumi mari jogiiɗo nder innde ɗo. O alaa to ɗo. O wi'i, "Awa, o nawa ɗo nan. Tigi tigi o nawa ɗo." O wi'i, "Lanndal makko ngal non jooni, est-ce que mo jogii bakkaatu o yahi ka on ndureejo ɗon, e okkiti kata ɗo?" Ka lasiri yahugol ka ndureejo ɓen dagaaki few. Dagaaki. Si tawii ɗum woni ko on tigi, ɓe hulɓin mo, ɓe inni si tawii ɓe yahaali toon, min yoɓinte, maa min wirtete, min woora e ɗum ɗo, ɗum ɗo. Ɗum ɗon ɗum dagaaki ko on yaara. Ko wiyata, "Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman." إلجام، أكرهه فألجمه، أي يعني كان ملجأ مضطرا لا بد. Si tawii ko finkaari ƴetta, inna si a yahaali, awa haray ko اللهم اغفر له وارحمه heerto. Ɗo yo. Ma tawi on tigi sokete, ma o piyete. Si ko ɗum ɗon, yo yahu. Ko kadi mo wayno bil iman, mo anndi ɗum ko fenaande, o hoolaaki, o gomɗinaa, o jaɓaa. Ɗum haray kono si tawii hewtaali ɗo, daga ko on tigi yaafo, on tigi yaha no jogii bakkaatu. وعليه, kanko anndi ɗo, ko on alaali on e forcé gongol ko honto haɗɗi. Forcé gol no jogii degré. Walla ɓe forsa ɓe ni yo ñaam. Walla ɓe forsa ɓe ni ƴettu lekki ki. Ane forsa ɓe ni gol ƴettu finkaari ɓe ni ko ɓe mi yalta. Forsa tan ɓe warani. Degré ko ɓurti. Si tawii ko na forcé tiiɗunooɓe, yo toro Allah yaafuye, إن الله غفور رحيم. Parce que darsu ko foti. Ani defte kese ɗen. Haray konnguɗi kesi no nder ton, wano ko booya, dihanat, sinaiya, masburo. Ɗum ko konnguɗi kesi. Alaa ka defte kiɗɗe. Maa ɗum jini, on tigi ɓatto kan mo golle, anndu ɗum ɗon ɗum timani. O wi'i mo lanndoo fii ɗi konnguɗi ɗo yaafa mo, juuti seeɗa. Ɓe wi'i, ɓe booɗa ka defte ɓe, إذا فقد الماء في مكان, si on tigi tawi hattike ndiyam, heɓaali ndiyam e nokkuure ka woni ɗon. O wi'i, أو سيارة, maa ka oto, سيارة ka oto. أو في أماكن قريبة منه, maa takko nokku ɓattini on ɗum fof ko tawi ndiyam alaa. مثل المزارع, mazari ko gese, ko ka remetee, maa ka aawetee. والمحطات, محطات station ji, محطة station, maa gare voiture. محطة ko ka arrêté wone, dare, station. Soit محطة benzine, station ji ɗi, station ji carburant, ko محطة benzine wiyetee. Gare voiture ɗi, محطة سيارات, محطة قطار, gare train ji ɗi, محطة قطار, sifa non. O wi'i والآبار, آبار ko konoyji, tawi konoyji no ɓeeɓi, ma ɓulli. وغيرها من, maana, neɗɗo waqtu hewti, haala kan ɗo ko re'aade, ko neɗɗo waqtu hewti, jooni non ndiyam alaa takko ɗo. O linti non e nokkeeli ka tawata on tigi no position ka neɗɗo wonta hara ndiyam alaa. Waawi wonde hara on tigi ko ka gare train. Waqtu on yoni ndiyam alaa. Honno o watta? Ma imo yehi e gese, ko ngesa makko, waqtu yoni ndiyam alaa. Honno o watta? Bon, ɗo haray ko yo taano. Dagani ko yo taano. Si tawii ndiyam alaa, on tigi ka woni ɗon takko ɗon ndiyam no woodi, yo yahu ɗaɓɓoya ɗam. Si tawii no woɗɗiti ka ɗam woni ɗon, yahu defay mo seppugol ko muuti ma, konsomugol carburant buy o hewti toon, ɗum alaa sella kon tigi taano ɗon mo juuli. Ɗum woni mawɗum. O wi'i ɗo, ولا يجوز التيمم بالجدار المصبوغ بالبوية. O wi'i dagaaki taamagol e maadi pentiriraandi, peinture boya, ko on, ko peinture. Ma ko dihanat sinaiya. Ko non kadi ko wujetee, huile ji, huile dihanat, ko peinture huile sinaiya moƴƴinaaɗo, walla peinture huile moƴƴinaaɗo, ko ɗum ɗon maadi ndin, ndi ndi pentiriraa no ɓowri, o wi'i dagaaki taaragol ɗon, o wi'i إلا إذا كان عليها غبار, si naa hara nduggu no e maari ndin, nduggu ari no takkike e maari ndin, haa tawa sonti takki juuɗe ɗen, nduggu ngun luttay ka juuɗe gaa. Wi'i si ko ɗun haray no sella, ɓay haray batte nduggu ngun luttay ka juuɗe, o fitta ka yeeso, o fitta ka juuɗe gaa, o wi'i haray no dagii. غبار ko nduggu, si naa yo ɗun ko moƴƴinaa, ɗun jehanaaka ko huileji مصبوغ, ko sabara, ko pentiriraa, booya, min booya, booya kala ko meltirtee goɗɗum, maa ko fittirtee goɗɗum, بالله التوفيق. Ɓe ɗo lanndi ko mo ɗaanike, juulaali shaf'i witri. O fini o goɗɗum tawi ɓe juuli subaka ɓe juuli. Hara shaf'i witri on e rakatul fajri ko yoɓay ɗin yoɓay. Almaaki, ka deftere ɗo, من نام عن وتره فليصل. No toon, من نام عن صلاة ونسيها فليصلها إذا ذكرها. Ɗaldi no ɗuuɗi. Amma ka rakatul fajri, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, fewndo ko o weetorno ko ɓe attano ka Wadil Aqiq. Ɓay ɓe ari, ɓe ari haa takko subaka on, ɓe ronki. Amma ɓe fowto ɓe. Maaki Bilal, o subaka on e sooke ñande. Bilal jooɗii ɓahi ɗon leggal, fewti ka naange fuɗɗitano. Fii yo anndu fajiri no feeri. Fow ɗaani. Ngeeti no kamɓe haa ngoro nde fowɗi. O ɗaani ko honde ɓe fini. Ko naange ñaaɗi ka ɓalli maɓɓe. Ko ngal atti fini. Tawi naange towino. Almaaki, "E, Bilal! Honno ɗageɗa?" "Wallahi ko naange, ko naange." Woni a mahi ɗo, ɗo ko nokku seytaane. Fartafa'u, ɓe yahi haa woɗɗiti seeɗa. On tumaati, woni Bilal, woni Bilal noddini, ɓe salligi, ɓe hawti. Ɓe juuli rakatul fajri, woni mahallu shahid. Ɓe juuli rakatul fajri haa ɓe gayni tuma ɗon ɓe juuli subaka. Holli wonde hay so on to ɓe tawi ñalli,